Hello, phung kaham jotono no lamsogo tini ni ani kwtal vlog o. Bahai tongbai norok bosor puila rok bahai khe karibaikha comment khe sadi kisa. Tei bahai tongbai norok khe enjoy da khaikha bosor puila ni. Ang khe belai no enjoy khaikha. Tabuk thwi bwsa dorok ulo kam tam paina bai malainai. Ko guys, tini chini phungni mui dali mikhon cho chanai. Tabukno khol tudura bono. Ang swnamkha tabuk, swnambai akon bai nokno phunukgano. Eko guys, ang bono tabuk sugana. So guys, eko ani dal ready wng paikha. Oro ang kat khe rikha moso tei berma sotwi kisa rikha, piyaj swnam baikha. O kaisa machine ko somni chini kho guys, tabuk somrok riya gonwi boksa sinai. Kare boksa rikha, wngo gathu hor chwngkhai, hor mwchwng baikhe nwngnai thok ri riya kho. Eko guys, ani mui ready wngkha. So guys, mai chakana tabuk khai eko. O satungmani boro tongnani sabai gadi. O satung, nwngba twma swk tungkha. O satung, nwngle boroni phaiba aswkba tungkha sagadi. Eko guys, chini nokni tini lemao aro thama jal buna hinwi. Eko naidi amswk mankha, mo betara mar wngsukha. Tei bini logi tongo do nokno phunukgo dali mikhon chok. Sikamo tongo kai kaitham. Guys, norok mo sini sini bai mo wngkha loti si loti chiken tiya ta ajai drop. Eko guys, loti simi no phating ni rok wngno. Abo khe mankha kwbangma no. Naidi. Guys, thaichuk mokhe chana nai tongo. Eko guys, ta khe mokhe chalai sakmani eko moso godal jak. Turi. Eko chalai gana kho. Mokhe chana chani eko. Mo masa tongo. Eko mo masa tongo. Eko mo masa tongo. Eko ang masa tongo. Eko. Sari kaham guys, nanu phaijak se nogo, hwnkhe phatwi paithakha, phatwi paima bo tabuk ang phatwi khanai gana, phatwi buphang ang nokno phunukgano. Eko guys, o buphang kuchugo phatwi, tabuk ang nokno phunukgano. Tos tongglak phatwi hinwi nai gana mada mano mada maya. Eko oro. Guys, mo buphangni bumung tamo norok mada mama sagadi. Buphang bumung maya. Oro rogo ba thalik kai tongbaikha. Kurpui thalik mo. Oro nino. Phatwi khak gana guys, phatwi khak bai nok bai malaiyano. Thepung chwng oro 2016 o phaio, o bosoro kaima thepung goso torkha. Chwng tabuk khe twikhorno thanglai tongo, sarikni jora bike ni haja mago ba ano twi tong. Bwthai jaga le kwrwi, bo se nujana bini gola pho. O jok no khe bini balti ma twi rok twi thango. Aswkno ba bwtwi tongna mona. Abo se khe kam bajari wngkha, sikla bwrwi khaidi hinwi sala khaidi rwna. Tabuk khe hana ba srangmani bwtwi tong. Wara wara khe kok sama se. Twikhornai kwsrangma. Ai, tarom di pho bo mwsana bwsani hai chwngno. Nwng mwsari mago. Ato ya kubun gan mwsai maya da. Jadu hinmale bo kisaniya. Hani saka nokhani tola. Abasa manbo jadu, athuksa manbo jadu, bono le sanani kokya. O jadu aswk kahama, o jadu aswk kahama, rangchak rwphai bono le paiya. Sama hamya, bithi phulibo. Nairikha, doctor no khulumkha, achaino. Ani kulumni bagwi se. O ani bagwi khulumnai se. Eko guys, chini tini horni mui, chini takhuk masa tango bai hi thwi thangkha. Eko ang oro mosola rok ribaikha, eko rosun rok haising tokbaikha. Tabuk songnai. Eko karai bwsai rikha guys, karai tungra thu, karai tungkhe thok rok ribai agano ang piyaj sombar sinai. Nwng tei sabson pore malainai. Eko guys, ang tabuk mosola ready khai tongo, tabuk oro takhum bahan rinai. Mui mungra thu guys, eko mui mubai akwai malainai. Eko guys, tabuk khai mui muya kho, mui kol tongma se. Oko tulung tulung phai tongo. Eko guys, mui ready. Tini takhum bahan ready, tini khe cha sinai mai topa chai topa khai. Mukom thok tongkhana. Eko guys, naidi bini bwsarokno bwtwi lai tongkha di eko. Check laio guys borok. Ani tini ni video omsongno wngsinai, norok ani video no chajak khe hinkhe subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi, comment khaidi. Amsongno tei bell icon no bo sina ta pokdi. Tei se ang kwtal kwtal video rikha norok notification sokainani bo guys. Jotono no hor kaham, bye.